felis i dushe nochi na bo nos kerido televidente i tur esnan ku ta sigui nos a traves di e diferente plataforma di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason nuebe di yüli 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-Nieuws pa Energia TV. Laga nos pasa ku nos titularnan. Na Boneiru, LVV ku aplikashon Pito pa produkshon di kuminda. Kranchi di awanan ta keda instalá na terenonan deportivo. Seilibon i Afvalzorg Nederland ta pagando kandelanan bou di tera na Landfill Lagun. Posibel solushon pa tene hóbennan riba e bon kaminda. Asin'aki nos a presentá pa bo nos titularnan. Permití nos un espasio komersial ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper ku nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Pa bo ku awor a drenta den sintonia bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. LVV Boneiru a dal un stap nobo den direkshon di un produkshon di kuminda lokal mas fuerte. Durante un enkuentro dia ocho di yüli, LVV a presentá e app Fito, un aplikashon mobil ku ta konektá kunukeronan, supermerkadonan i restorantnan. Direktor Maurice Adriaans ta amplia. Sí, bèrdat, LVV, anto den e kaso aki pa Boneiru, ta den un proyekto internashonal finansiá via di Union Europeo, unda nan ta desaroyando un app pa yuda e knukero chikitu pa tambe por yega na laga nos bisa e merkado i tambe por haña informashon etsetera. Pasobra hopi bia e kunukero grandi bo tin tantu hektare di tereno, bo tin bo konseheronan, ta fásil pa yega na gobièrnu yuda bo òf un supermarket pa kumpra bo produkto etsetera. Pero juist e gai chikitu ya e hopi bia ta leu fo'i tur kos, e ta difísil pa komuniká ku otro hende, difísil pa haña yudansa. Dus Union Europeo a disidí pa bin ku un app juist pa e gai chikitu Tambe pa haña mesun benefisio ku e gai grandi. Anto nos komo Boneiru i tambe Aruba a partisipá den e proseso i nos ta huntu ku e spesialistanan na Europa ta bezig ta traha e app. E siman aki nan a manda nos e app manera nan a trah'é awor aki, anto nos a tin ayera un presentashon na nos stakeholdersnan ku ta nos kunukeronan i awor aki tambe na restaurants i kunukeronan, restaurants i tiendanan, dus supermarketsnan. Pasobra uiteindelijk nan tur tin ku bai traha den e app, no? Pa manera mi a bisa, un kunukero por pone riba e app ku mi tin promenton, e restaurant ku mester promenton por bai wak den e app ken tin promenton, anto riba e app nan mes por deal ku otro, hey, mi mester promenton, kiko ta prijs, ki dia bo ta trese of ki dia mi ta buska, etcetera. Dus ta tin un presentashon kon leu e app ta. Nan por a hunga un tiki kuné, nan por a duna nan konsehonan, pasobra ya hopi hende tin remake ya koe no ta traha asina pa nos, mihó hasi esei. Dus esei a sosodé ayera, anto e ora ei e informashon nos ta verzamel i nos ta bai manda nan tur bèk pa Europa, pa Universiteit van Wageningen entre otro ta bezig kuné. Anto e ora nan ta verwerken, anto e ora na 2026 e palabrashon ta ku e app ta kla. Anto e ora nos ta hañ'é pa dos aña pa tèst'e. Wak si mester mehor'é ainda. Anto si e ta bon, anto nos tin un app ku por wòrdu usá mundialmente. Anto abo mes por skohe, ok, mi ke deal solamente ku Boneiru, bo ta skohe esei, pero bo por bisa, ok, mi ke deal ku Boneiru, Kòrsou, Aruba, òf Boneiru, Sint Maarten, Saba. Bo ta skohe e choicenan ei, anto ei bo por komuniká ku knukeonan den e otro islanan tambe. Banda di lansamentu di e app nobo, vários desaroyo importante ta tumando lugá na LVV. Direktor Maurice Adriaans ta kompartí e vishon mas amplio di LVV i ta duna un aktualisashon tokante proyektonan andando ku ta kontribuí na agrikultura sostenibel, seguridat di kuminda i fortalesé ekonomia lokal na Boneiru. Pa laga nos spera pa otro aña bo por gewoon download e app den den Google Play of Apple Store of whatever. Anto bo bo ta hinka bo datos aden, bo ta mèlde bo mes aan, bo ta bisa kiko Ta por produkto, bo por ta un knukero, pero bo por ta tambe negoshante ku ta bende waya pa pa sera kurá, òf bo por ta un hende hèrmènt, òf kisas bo tin un mashin pa hür. Dus tur hende ku ta kere ku bo por nifiká algu pa e mundu di agrikultura por partisipá. Anto bo ta pone bo chenda aden, anto hendenan por buska bo, nan por buska riba laga nan bisa bo mashin, nan ta haña bo negoshi, deal ku bo, haña nan bo mashin na kas, anto nos ta traha hopi mas efisiente. Kon ta ki e desaroyonan na LVV? Kiko kiko bosan ta bezig kuné awor aki na LVV? No, manera semper hopi kos. Nos awor aki ta focus hopi pa e knukeonan ku nos ta ñando ku ta pidiendo tereno na LVV pa nos traha infrastruktura pa nan pa koordiná bon kon kon nan por yega na tereno, nos yuda nan sera tereno sòrg ku nan ta haña awa pasobra nos haña hopi pedida ultimo tempu di hendenan ku ke lanta nan negoshi. Dus ya, nos a kuminsá ku 35 kavel disponibel i poko poko nos a yegando na 35 kavel den uso, dus esei ta hopi positivo, diferente ku no kero a drenta den produkshon kaba, hopi positivo, pero mester organisá e e trahamentu huntu, e koi infrastruktura hopi bon, dus esei ta un focal point pa nos. I di dos, nos a bisa ku nos semper ke krea un área soshal. Unda abo ku famia ku bo yunan por bin, nan a bisa e mayornan por sinta den un restaurant, dal un drinks, un kofi, kome un bolo, whatever, traha di produktonan lokal, mientras e muchanan ta haña un área unda nan por divertí. Dus nos ta pensando e área patras di mi, kaminda nos tin palu grandi, nos tin palu di fruta, nos ta bai krea un espasio manera un petting zoo ku bo por Siña hunga ku lamchinan, ku konenchi, ku galiña, ku kiko. Pero bo kore rond bicycle, bo pasa di deporte, nos a bin ku wega di auto, remote, etcetera. Dus hopi kos pa bo entretené bo mes, ya, paso tin hopi tiki aktividat na Boneiru pa muchanan eigenlijk despues di skol gewoon por bai relahá, hasi un kos leuk en bes di sinta tras di nan sistemanan digital henter dia. Den kuadro di e programa di promoshon di salú Bon Salú, Salubridat Públiko Boneiru den kolaborashon ku Indebon awor a instalá kuater kranchi di awa na terenonan deportivo riba e isla. Banda di esaki a pone kaba diestres kranchi di awa na kasi tur skol básiko. E meta pa stimulá awa di bebe komo un alternativa saludabel pa bibidanan ku suku. Wèl, e programa aki ta parti di un programa bastante amplio ku nos tin. E bebemento di awa komo meta, nos ke wak si nos por redusí e bebemento di kosnan ku ta kontené suku, ku ta hiba na hopi problema di salú. So nos tin hopi sobrepeso, Hendenan ku muchanan fe yòn ku suku, malesa di suku, anto esaki nos ke purba moda ta reversí bèk ku e stimulamentu pa usa awa komo promé bibida ku nan ta kue eigenlijk anto. Sí, teniendo na kuenta ku nos a kuminsá ku skolnan prinsipalmente, anto e grupo aki di hóbennan anto ta bai kanchanan tambe pa hasi deporte, anto nos a mira esaki un bon oportunidat pa traha ku Indebon tambe, na moda ku nos por, no na skol so e muchanan ta haña e awa, pero ora nan bai kancha tambe pa bai train hasi deporte, nan ta hañ'é tambe. Dus mas bo mir'el, mas bo kustumbrá kuné, mas e bira un kustumber. Manera el a aserká nos i esaki tambe ta bai na Tur hende ku ta hasi uso di nos kanchanan ku bo tin ku pidi promé ku bo hasi algu na e kanchanan. Dus asta pa train, asta ku momento ku GGD a bin ku e programa, nos a bisa ey ta un bon programa ku bo no a yega ku e butele anto si no sa ta ken òf GGD ta bezig no. Esaki ta ta un kombersashon ku a yega anto mesora nos a karg'ele ku brasa abrí pa bisa esaki ta netamente loke no mester. Mi ta kohe un por ehempel mi mes tabata coach anto mi ta kòrda mi ta tin ku mi jug ku ijs pasa wak awa anto awor aki bo ta ñele completamente gratis ke men di kiko a skapa tambe a skapa ku mi ta kumpra ijs anto dado momento e jug bo ta usele por ta pa bo hasi algo otro kuné ya anto Ta e manera aki nos ta konsientisá nos mes grandi i e mucha loke ke mira nos ta hasi manera un bia un pastor ta bisa e mucha nos ta manera un spil pa nan. So si bo move saka bo man links e tambe saka su man links si bo saka bo man rèks e tambe saka su man rèks. Anto esaki ta e manera pa konsientisá e muchanan di bebe mas awa pasobra e likidonan bo por bebe af en toe Pero no ta tur ora ta e likido ei ku e juice, e limonada ta esun saludabel pa bebe. For di bintikuater di yüni, Selibon i Afvalzorg Nederland ta trahando huntu pa paga e kandelanan bou di tera na Landfill Lagoon. Promé nan a investigá na unda e fokonan di kandela ta keda. Despues nan a kuminsá ku friamentu i pagamentu di e sitionan aki. Farid Ayubi, habitante di e área di Landfill Lagoon i miembro di Komishon Pro Lagoon, ta duna splikashon di su eksperensha di último dianan. Bon, ta asina ku na promé lugá m'a bai selebrá mi kumpleaños na Kòrsou pa mi no mester selebrá mi kumpleaños na Boneiru den un situashon ku ku ta amargá i daña mi, mi sa frustra mi kumpleaños. Dus m'a bai Kòrsou, m'a selebrá entre otro Dia di Bandera na Kòrsou. Mi mes a yega Boneiru bèk dia kuater, dia kuater di yüli m'a yega Boneiru bèk i m'a konstatá dia kuater ku en bèrdat ta tin dos eskabator nan ta kobando den e kandela, anto m'a mira tambe ku tin diferente, nos bisa e trùknan di awa ku tabata pará ta spuit awa den e kandela na momento ku nan ta kobe burakunan den e kandela. Mas serka un di e shofèrnan di e trùk, mi a puntr'é di unda e awa ta prosedente, mi nos ke sa ta kiko bo ta basha riba landfill, ku ta awa di wc etcetera etcetera. E di ku mi no, meneer keda rustig, ta awa di zwembadnan ku nos ta buska na hotelnan i zwembadnan na Boneiru. Esei ta tiki informashon ku mi ta tin. Loke si mi por bisa bo si ku awor aki nos tin fuera di e plaga di muskito ku nos tin awor aki, nos tin un plaga nobo hopi peligroso ku ta a kuminsá manifestá su mes ku ta e plaga di sangura. E bòternan te ainda ta habrí, e miónes di bòternan ku tin ariba, tur hende sa ku awaseru a kai e dianan aki I den e bòternan tin e larvanan di sangura. Ki tipo di bòter nos ta papiando di? E bòternan di tur sorto di bòter, e bòternan di glas, bòternan di biña, bòternan di serbes, di barnan, restaurantnan. Tur e bòternan ei ta habrí riba tereno di landfill. Dus ora awaseru kai, outomátikamente e awaseru ta yena den e bòternan. Anto e ora ei bo ta e konsekuensha ta ku sanguranan, muskitonan ta pone nan webunan den e bòternan. I por sierto ayera mi ta kere e plaga di sangura a desaroyá, e larvanan a kuminsá bira sangura i ayera tabata un desastre ku sangura den nos bario. I ku e informe aki nos a yega na momento pa nos ban pa otro korte komersial. Nos ta bèk un djis. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui cu nos informenan. Señor Ayubi ta desapunta di e hecho cu ta te ora un Hulandes Oropeo a bati na porta di gobierno tocante situacion di landfill a dun'é oido, siendo cu habitantenan local tin casi 30 aña reclamando sin haña reaccion. Dos cos, uno mi ta masha contento cu nos haña razon. Pero mi ta un tiki, laga nos bisa, desapuntá, mi ta un tiki mal kontentu, ta dikon ora ku nos a wòrdu aserká pa un grupo bastante grandi di makambo oropeo, den e kaso aki nos a haña asistensia profeshonal di nos nos team, di di e team nobo di Pro Lagun ku ku señor Jan Verbeek na kabes ku e sobrá e tur e otro miembronan. Dikon awor aki na moda di bisa nos, mi ta bisa nos, nos kueru kolo skur, kabei pretu, dikon no ta skucha di nos den 30 aña no a skucha di nos di Boneiru, anto awor aki un un hulandes oropeo ta yega bati riba mesa i awor aki ta skucha di dje si. Bon, mi ta komprende manera ki tin hopi kontakto, el a yuda Komishon Pro Lagun, no solamente bario di Lagun, pero el a yuda Boneiru, pasobra e manera ki huntu ku nos i Pro Lagun a trese na kla den e pueblo boneriano ki peliger, no nos di Lagun ta pasa den, pero ki peliger tabata ta pa e siudadanonan bonerianonan mes ku no ta biba den den serkania di Lagun, pasobra tur hende sa ku landfill ta pariba di Boneiru, e bientu di Boneiru ta noord-oost pasat, dus tur problema, tur bakteria, tur enfermedat, tur lokual ku tin pariba di Boneiru, e bientu ta lastr'é tres'é Antriol, Nikiboko, Tera Kòrá, Rincon, etcetera, etcetera. Dus ora e e nos grupo. a logra ku ku señor Jan na kabes anto e ora ei mi ta kere hasta bonerianonan mes ku tabata tilda di nos ay bosan di lagun ta zeur bosan di lagun ta zeur ora ku nan a mira ku nan ku no ta di lagun tambe su bida ta na peliger anto awor si Mi ta sinti, mi ta mira manera un lus den horizonte. Riba otro tereno nos tin ku kiko nos por hasi pa prevení kriminalidat bou di hubentut. Abogado Anthony Nicolaas ta kompartí su bista riba e posibel solushonnan pa tene hóbennan riba e bon kaminda. Importante ta ta ku e un di e solushonnan ta pa bo wak bon kiko ta e, mi ta bisa palabra na hulandes, mi pone nan na papiamento awor aki, e dagbesteding di e hóben. Ke men nan ta bai wak E hoben aki, kiko kiko ta kon e ta pasa su dia? Normalmente mayoria biaha nan ta bai skol, tin algun di nan ku no ta bai skol mas tampoko, ke nos nos tin e problema di skol tambe, kaminda nos tur sa ku Bonaire ta un skol mediano so nos tin, ku ta SGB, i nos ta mira ku tin biaha muchanan ta wòrdu schors òf hasta ta wòrdu kitá for di skol, nan ta na kas, nan ta bai palu, anto einan ta pensa maldat pa hasi, dus e hopi biaha bo mester wak kiko ta e dagbesteding di e hoben aki. Ku si e ta bai skol i si no ta bai skol, despues di skol kiko e ta hasi pa entretené su mes pa evitá ku e ta kai den man di hustisia i tambe hopi bia ta mal amistat. Bo ta mira ku nan tin amigunan anto nan ke hunga tòf no, nan ta bisa no nan ta challenge otro pa bisa si abo bai hasi kiko abo bai hasi esei. Esei ta pone ku nos hóbennan ta kai den man mal direkshon. Entonces kiko nos mester hasi? Por ehèmpel, duna nan kos di hasi. Tin hopi kos ku bo por hasi, por ehèmpel, deporte, arte. Mi sa ku tin un grupo ta pensando riba algun situashonnan di arte, rèp, kantika, deklamashon, enfin, komedia, aktor, aktuashon. Entonces tur eseinan ta kosnan ku bo por brinda e hóbennan. Entonces mi ta kere ku por ta nos mester krea mas oportunidat pa nos hóbennan pa nan ta okupá. pa nan yena nan, nos ta bisa nan dagbesteding, pa evitá ku nan ta bai pensa mes di hasi hasi maldat. E tiroteonan i insidentenan kriminal resien na Boneiru ta kousa intrankilidat bou di e poblashon. Rumornan ta sirkulá ku tin mas i mas arma di kandela den sirkulashon riba e isla. Abogado Anthony Nicolaas ta duna su punto di bista profeshonal riba e desaroyo preokupante aki. Bo sa, ami no ta bisa ku tin hopi arma di kandela, so ami no sa. I mi ta bisa un kos ku tampoko mi no sa, anto mi ta un persona ku no tin mag di asumí, pasobra asumí, asumí ta un di e reglanan ku ami tin den mi, den mi bida ku mi no tin mag di hasi, pero den biaha aki mi ta bay asumí tòg. Eksepshon mi ta bay asumí. Mi no ta kere ku tin hopi arma di kandela na Boneiru. Mi ta kere ku e mesun arma di kandela ei ta wòrdu usá pa echa tur e bainan aki. Pasobra, laat nos ser franko ku otro, maria bia ora ku e echonan wòrdu kometé, personanan wòrdu detené, nan ta haña arma di kandela. E arma di kandela ta dispersé. Dus, mi por bisa ku tin hopi arma di kandela, mi por bisa si ku arma di kandela wòrdu usá hopi, pero tin chèns ku ta mesun arma di kandela ei, posiblemente, mi ta bisa ta asina so kòrda, mi no hasi investigashon, lo por wòrdu usá. Dus, nos no por saka e konklushon awor aki kompletamente ku tin hopi arma di kandela. Loke si ami por bisa ku nos por konkluí ta ku tin hopi arma di ku arma di kandela ta wòrdu usá hopi. Por tanto mesun arma di kandela ta fia ami ta fia bo, bo ta fia e, ta fia e, anto nan ta echa baina kuné. Boneiru su pueblo di mas bieu Rincon a wòrdu dokumentá ofisialmente. Un dokumento di identidat nobo ta konsagrá e balornan kultural, históriko i sosial di e pueblo. Esaki ta un paso signifikante pa preservashon di herensia. Rincon, e pueblo di mas bieu i mas karakterístiko di Boneiru awor tin un dokumentu di identidat ku ta kapturá loke ta hasié asina spesial, for di edifisionan históriko i paisahenan distintivo te na e struktura sosial. Tur loke ta duna Rincon su alma úniko awor ta dokumentá. E inisiativa a bini di Fundashon Kokari den kolaborashon ku Fujikubo i arkitekto Michele Obersi. E hóben arkitekto boneriano spesialisá den preservashon históriko a traha lunanan largu ku residentenan i ekspertonan pa kolektá loke ta di bèrdat balioso. Diputado Anjelica Cicilia ta yama e dokumento un logro pa herensia i desaroyo. No solamente e ta forma un fundeshi pa e Heritage Deal i Boneiru su vishon struktural, pero tambe e símbolo di orguyo i konekshon. Pa Michaelio Bersi e proyekto tabata partikularmente spesial. Komo un arkitekto ku rais na Rincon, e ta yam'é un honor di por apliká su ekspertisio na su propio komunidat. E dokumento di identidat pues no ta solamente un homenahe na pasado, pero tambe un guia pa futuro di Rincon. I ku e informe aki nos ta ban pa un break. Ora nos ta bèk nos tin mas. Keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Danki di a keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan. Djaluna djeskuater di yüli 2025 ta tuma lugá e di tres edishon di Skal Jam Session den e kurá inspirativo di Museo Skal. Un evento kreativo habrí pa músikonan lokal i turistanan ku stima músika, ku e meta pa stimulá interkambio, kolaborashon i inspirashon kultural. Segni Bernadina, cultuurcoach, ta duna mas informashon. En berdad e jam session ku esaki ta di nos di tres edishon i kada bes di nobo nos ta purba di bin algu otro pa loke ta trata e area di músika. Anto den e kas aki nos a kis e hoben Luis Moca mirando ku e ta inovando i tambe tòg kultivando e área musikal krioyo i nos a mira tambe ku e ta purbando na krea algun kos nobo. Anto ta interesante pa nos sa ki ta sosodé den su laboratorio. Anto nos invit'é pa djaluna awor e bini i asina kompartí ku públiko en general Ken ta Luis Moca? Kiko e ta bezig kuné? Kiko ta su plannan? Kiko e ta hasi den su laboratorio? Tur loke ku e ke kompartí, no? Pasobra kon ku bai bin tin artista ke tene tòg algun kos pa nan, pero mi ta kere ta great pa e bin kompartí i nos ke invitá mirando ku ta vakansi, prinsipalmente nos hóbennan ku ta interesá den músika krioyo, interesá den siña kon Luis Moca ta hasi su bida artístiko, mi ta kere ta hopi importante e parti ei, paso Luis Moca awor aki ta un di e hendenan ku práktikamente bo por bisa ta. biba di e bida artístiko. Dus no solamente nos ta bai toka, pero nos ta bai sa tambe kon su forma di atendé ku e mundu di arte ta i e oportunidat ei pa tur hende bin toka kuné. Kambiando di tópiko nos tin ku un atake trágiko na skol a shòk e stat di Estação, den sur di Brazil. Un mucha hòmber di dieseis aña a kibra drenta un skol lokal i a hinka un mucha hòmber di nuebe aña fatalmente, heridando un mucha muhé di ocho aña i un dosente di 34 aña. E insidente a sosodé na Maria Nascimento Giacomazzi School, situá den e estado di Rio Grande do Sul. Segun outoridatnan lokal, e hóben a risibí tratamentu sikológiko i tabata konosí pa personal di skol. E mucha hòmber a fayesé na e sitio, miéntras ku e mucha muhé i e dosente a wòrdu hibá ku urgensia pa un hospital i ta wòrdu informá di ta den kondishon stabil. I ku e informashon internashonal lamentabel aki, nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi e programa Kadena Invisibel kondusí pa señor Arthur Sealy i nos ke gradisí bo pa semper bai ta den sintonia. Si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, Bo por sigui esaki bek atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia di bo Energia TV. Nos ta gradisi bo i desea bo un dushi anochi.